Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj plaws yog ib tsoom phooj tsoom ywg uas koj ib txwm caum saib thiab tau txhawb nqa kuv nyob rau saum huab saum cua no ua ntu zus los lawm thiab. Tsis tas li xwb los kuj yog zoo siab txais tos tag nrho tsoom phooj ywg tshiab uas koj nyuam qhuav nkag los tshiab tshiab rau hauv kuv tshooj no, los thov sawv daws ho pab nyem kuv like kuv tiv tam thiab ho pab nias lub tswb pub rau kuv thiab, txhawm rau qhov kom thaum twg kuv ho tau tso daim clip video tshiab es koj thiaj li yog thawj tug uas xub pom. Yog li nyob rau hnub no txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm kuv yuav coj caw tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws peb ho los mus sib cog tham txog rau ntawm Maum Xis. Ces nyob rau hnub no kuj pom Maum Xis ua ib daim clip video tso tawm tuaj rau saum huab saum cua no, txhawm rau qhov hais tias nws los mus pab kaj muag nws tus YouTube hais tias yog leej twg yuav nws tus YouTube no ces uas nws yuav muab nws tus YouTube muag, rau qhov tias nws kuj tsis muaj tus txiv lawm ces nws yuav mus ua nkauj los kuj tsis muaj tus pab thaij nkauj rau nws thiab. Tsis tas li ntawd los nws yuav mus ua neem los kuj tsis muaj tus nws koob yuav los mus thaij neem rau nws. Yog li ces nws kuj yog nyob tau nyuaj siab kawg nkaus li ces nws thiaj li yuav tau los muab nws tus YouTube coj los mus pab kaj muag rau saum huab saum cua no. Yog leej twg ho xav ua YouTube no los tiv toj tau rau nws thiab, rau qhov tias kuj pom tau hais tias Neeb ces Neeb kuj mus muaj uas niam tsev tshiab lawm ces Neeb yuav ua dab tsi los Neeb kuj yog ua tau tag nrho thiab. Tiam sis nyob rau ntawm Maum Xis ces kuj tsis muaj tus txiv lawm ces kuj yog nyob tau nyuaj siab kawg nkaus li, yuav ua dab tsi los kuj ua tsis tiav vim yog tsis muaj tus txiv los mus txhawb nqa. Ces thiaj li ua rau Maum Xis ua YouTube los ua tsis tau vim yog tsis muaj tus thaij rau Maum Xis, ho yuav mus ua nkauj los tsis muaj tus xab nas xab num support rau Maum Xis ces Maum Xis thiaj li yuav tau muab Maum Xis tshooj YouTube coj los mus pab kaj muag no na. Ces nyob rau ntawm Maum Xis ces kuj yog tu siab kawg nkaus li rau qhov tias tib sij huam xwb Maum Xis ua Maum Xis lub neej puas tag, tej me tub me nyuam los khiav tus ub tus no nrog rau uas Tooj Xeeb thiab nws tus niam tsev tshiab nkawd lawm. Ces niaj hnub no ces Maum Xis kuj yog nyob tib leeg qhuav qhawv vim hais tias tsis muaj tus txiv yuav los mus hlub yus tus kheej thiab tsis muaj tus txiv los mus pab, ces yuav ua dab tsi los kuj yog ua tsis tsheej no na. Raws li Maum Xis zaj lus uas Maum Xis tuaj tham nyob rau saum huab saum cua no hais tias Maum Xis tus hluas nraug Hmoob Amelikas los kuj yog nyob deb deb kuj tsis tau los mus yuav Maum Xis thiab, ho Neeb los Neeb kuj mus ua Neeb ib lub neej kaj siab lug lawm ces Neeb yuav ua dab tsi los Neeb yeej ua tiav log thiab yuav ua dab tsi los yeej ua tau. Ho nyob rau ntawm Xis ces Xis kuj yog tsis muaj tus txiv tsis muaj tus txij tus nkawm los mus pab lawm ces yuav ua neem xwb los yeej ua tsis tau rau sawv daws saib lawm. Ces Maum Xis thiaj li yuav tau muab nws tshooj YouTube coj los mus pab kaj muag no na. Mas nyob rau ntawm qhov no kuv thiaj li muab tham rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hais tias kev ua neeg nyob ces yus zoo thaum yus muaj txij muaj nkawm xwb na. Yog koj tsis muaj txij muaj nkawm ces koj yuav tsis tsheej ib yim neej thiab. Es thaum koj muaj ib tug txiv nyob rau ntawd es txawm phem phem txij qaib txij dej los nws yog ib leej txiv nyob rau ntawd, es muaj tus txiv nyob rau ntawd thaiv rau pus ces zoo li neeg ntiaj teb no saib yus tsim txiaj thiab lawv saib yus muaj koob muaj meej thiab. Tiam sis yog thaum koj muab koj tus txiv nrauj kiag lossis yus muab yus tus poj niam nrauj kiag lawm ces yus zoo tsis txawv ib tug dev nyob rau tom ntug kev, es leej twg tuaj los leej twg pom los lawv nti qaub ncaug rau yus xwb, lawv tsis muaj tus hais tias yuav hlub yus yuav hwm yus thiab. Tsis tas li ntawd koj ua ib qho dab tsi los zoo li yus ua tau yam tsis muaj tus txhawb zog siab rau yus ces zoo li yeej tsis tiav thiab. Yeej yog ib yam li qhov Maum Xis hais thiab, rau qhov tias nej saib kiag zoo li Mim Kwm thiab Maum Xis thiab Maum Ci lawv niaj hnub no xwb ces yeej yog lwj siab kawg nkaus li thiab. Yuav mus tom ntej los nws kuj tsis muaj tus ho yuav hlub yus tiag thiab ho yuav kam yuav yus tiag thiab. Ho koj ho yuav nyob li ntawd los yus nyob ib leeg xwb zoo li ib sab tes kuj npuaj tsis nrov thiab. Ces yus yuav ua ib yim neej los zoo li kuj tsis muaj tus los txhawb los nqa ces niaj hnub mus xauj chav nyob ib hnub qhov ib hnub qhov xwb ces zoo li ua ib tug neeg nyob tsis muaj chaw. Yuav coj tej me tub me nyuam tuaj nrog yus nyob los zoo li lawv kuj yuav tsis muaj chaw nyob thiab. Koj yuav tsis coj los zoo li yus niaj hnub mus nyob ua lab ua lais li ntawd ces ib hnub ces los zuj zus lawm xwb. Ces kuj pom tau tias nws kuj yog ib qho uas pab Maum Xis, phwv xim Maum Xis lub neej kawg nkaus li thiab. Vim tias zaum no Maum Xis cov me nyuam los kuj yog nyob nrog Neeb tag ces Maum Xis kuj yog mus nyob Maum Xis ib leeg xwb. Ces kuj pom tau tias Maum Xis kuj hais tias ib tug hluas nraug Hmoob Amelikas kuj los qhaib Maum Xis lawm thiab. Tiam sis mas ua cas ntsiag to txog tav no yeej tsis pom hais tias nws los coj Maum Xis thiab los nrog Maum Xis nyob li. Ces kuj pom tau tias Xis kuj yog nyuaj siab kawg nkaus li txog rau qhov tias Xis yuav los mus pab kaj muag Xis tshooj YouTube, yuav tsis ua YouTube ntxiv lawm, vim tias tsis muaj tus pab tsis muaj tus txij tus nkawm nyob rau ntawd pab no na. Tiam sis qhov no kuj tsis paub tias nyob rau ntawm Maum Xis tus hluas nraug Hmoob Amelikas ne nws ho hais kom Maum Xis muab Maum Xis tus YouTube muag los yog tias nws ho muaj lub hom phiaj dab tsi li cas thiab es Maum Xis thiaj li los pab kaj muag Maum Xis tus YouTube na yom. Rau qhov tias Maum Xis tus YouTube ces kuj yog nyuam qhuav ua ces nyuam qhuav nce xwb thiab kuj tsis tau nce siab npaum li cas thiab. Ces tej zaum Maum Xis kuj yog tsis muaj kam lees cai ua rau qhov tias rov qab los mus nyob li no ces kuj yog yuav khwv thiab thiaj li tau noj thiab. Koj yog ua tib qho YouTube xwb los nws kuj yuav tsis txaus noj tsis txaus haus thiab, ces yuav tau mus ua liaj ua teb thiab ces thiaj li tsis khoom los mus kov tej YouTube no lawm thiab. Tsis tag li ntawd los kuj yog tej zaum nws kuj zoo li Xis hais rau qhov tias nws kuj tsis muaj uas tus txij tus nkawm yuav los mus thaij video rau yus lawm ces yus nyob ib leeg ces yus tsuas yog teeb lub koob niaj hnub muab coj los tham tas zam tas zog xwb ces kuj tsis muaj leej twg yuav saib yus thiab. Ces Maum Xiv thiaj li qaug zog rau tej yam zoo li no, ces ntshe nws thiaj li tau los muab nws tshooj YouTube pab kaj muag thiab. Es yog ib tsoom phooj ywg sawv daws uas leej twg ho xav tau YouTube no los nej ho tiv toj rau nws tau, es nws yuav muag nws tshooj YouTube rau nej no na. Ces raws li nws los tham ces kuj tsis paub tias nws lam los mus xav pab xem kom sawv daws ho xa nyiaj los pub rau nws xwb los xyov yog nws yeej muaj lub hom phiaj hais tias nws yuav muag nws tshooj YouTube tiag tiag li. Rau qhov hais tias ib tshooj YouTube nws twb nce nce li ntawd lawm mas yeej tsis zoo muab muag lawm thiab, rau qhov tias koj muab muag los koj kuj laj laj mus ua tau ib tshooj rov qab nce li ntawd thiab. Mas ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kuj yog txhawb txhawb nqa Maum Xiv thiab, cov hlub los kuj muaj, cov cem cem los kuj muaj thiab. Tiam sis tos sawv daws ho tau los mus tham tham txog Maum Xiv ua ntu zus los mus tau ob peb lub hlis no los yeej yog Maum Xiv yeej muaj qhov txaus sawv daws tham li hais ntawd thiab, es sawv daws thiaj li tham thiab, tus cem los muaj, tus hais zoo los kuj muaj thiab. Tiam sis li cas los thov kom Maum Xiv ho ua tib zoo xav thiab. Txhua yam teeb meem ntawd nws yog yus yog tus tsim xwb, es yus tu siab los yus tu siab rau yus tus kheej xwb, es ho txhob mus tu siab rau tus ub tus no thiab. Es yeej vim yog koj yog tus nrauj neeb es zaum no neeb thiaj li mus muaj neeb muaj neeg tshiab, kom kho rov qab nrog luag tej lwm leej lwm tus lawm los koj ho tsis tau muaj neej los kav tsij ua ib tug neeg zoo es xyaum, ua ib tug neeg zoo es saib puas muaj ib hnub twg es ho muaj ib tug poj dab yawg ntsuag qhov twg ntshaw yus, es yus ho mus ua yus lub neej tshiab es thiaj li yuav tsis lig rau yus. Mas thaum neeg ib yam li nej cov no lawm ces kuv qhia rau koj nawb Maum Xiv na, nws tsis tshuav pes tsawg xyoo rau yus lawm, suav hnub suav laus zuj zus lawm xwb. Yog koj nyob tshaj qhov no hnub nyoog 30 tawm xyoo rau 40 xyoo rov tod lawm ces uas yus yuav tsis tau ib tug zoo txiv lawm na. Ib tug niam tsev los yog ib tug poj niam uas hnub nyoog 40 xyoo rov tod lawm ces qhia rau nej hais tias cov uas yog tau txiv ces tsawg tsawg tus xwb. Yog koj yog poj Hmoob Meskas es yog nyob rau sab ntuj vam meej no tej zaum yus tseem muaj ua kaj tau tej tug txiv uas ruam li yus lub siab nyiam thiab. Tiam sis mas yog tias yus nyob rau sab teb chaws uas poob qab zoo li teb chaws Nplog no es koj hnub nyoog 37, 38 xyoo mus rau 40 xyoo, 50 xyoo lawm ces koj tsis muaj lub neej nrog luag tej ua lawm na, yus tsis nrog luag tej muaj lub neej zoo nrog luag tej ua lawm. Koj tseem yuav mus ua ib lub neej dua los yus twb tsis coj khaub ncaws twb muaj tsis tau me nyuam lawm na yom. Yog thaum hnub nyoog 35 xyoo rov saud lawm ces kuv qhia rau nej hais tias ua kaj yuav mus tau ib tug txiv ces tsawg kawg nkaus li lawm, mas yuav tsum tau xyaum ua neeg zoo thiab yuav tau npaj yus lub neej kom caum cuag tej phooj tej ywg thiab yuav tau rua muag saib yus tej phooj tej ywg ib phaum neeg luag lub neej zoo tas lawm, yuav tsum tau paub nrhiav yus lub neej dua es ua yus lub neej tshiab es xyaum ua ib tug neeg zoo es yus thiaj nrog luag tej muaj ib lub neej na. Mas cov lus no tej zaum nej tsis nkag siab ces nej xav tias peb cov tub huab cua cem cem nej thiab, tiam sis mas yog txawj xav no tej zaum kuv xav tias nej tus nus hauv tsev kiag los lawv twb tsis tau qhia nej txog rau tej yam uas nej twb tsis tau hnov txog tej yam uas nej xav hnov thiab lawv tham tau ua kev paub zoo li cov tub huab tub cua uas tham nej nyob rau saum huab saum cua no na yom. Txhua leej txhua tus los mus tham ces lawv yeej yog tham nkag rau tib kis, tiam sis tus tham lus zoo los muaj, tus ho tham lus tshawv tshawv los kuj muaj thiab. Ces tus ho yuav hais zoo los muaj, ho tus ho yuav los mus tham nej rau qhov uas tsis yog los kuv xav tias lawv yeej yog tham rau lub hom phiaj uas zoo xwb, xav kom uas nej hloov pauv es tom ntej no kom txhob coj lub siab qub es yus lub neej thiaj li tsis poob tsag es thiaj tsis raug neeg ntiaj teb no hais thiab na yom. Mas ua neeg nyob yeej yuav tsum yog muaj tus txiv es yus ob leeg thiab es lub neej thiaj li tsheej ib yim neej na. Hauv ntiaj teb neeg no tsis muaj leej twg hais tias ib leeg xwb es yuav ua tau ib lub cuab yim neej, yuav muaj tub muaj ki, qhov no yeej tsis muaj tau na. Kuv kiag thaj mab xaj ces ntuj yeej tsim los mus zoo li ntawd. Es tus poj niam los yuav tsum yog muaj ib tug txiv es thiaj li tsheej ib yig, ho tus txiv neej los yeej yuav tsum yog muaj ib tug poj niam nyob nrog thiab es thiaj li tsheej ib cuab thiab. Es yus txhob xav tias yus ua kom yus yeej kiag nws lossis txhob xav tias yuav muab nws qhau kom ti nkaus av es cia yus yog tus zoo. Es qhov no yog hais tias koj tsis txawj sib uv ces txog thaum kawg ces yus lub neej tawg tag ces yus mus nyob ua khab ua khuav zoo li niaj hnub no Mis Kwm thiab Maum Ci thiab Maum Xis thiab na yom. Rau qhov tias coob leej ntau tus los tsis yog tias lawv peb tug no xwb, yeej muaj coob leej ntau tus hais txog ntawm cov poj nrauj poj tsov yeej coob kawg nkaus li. Niaj hnub no ces nyob rau hauv nab qhov lus Vias Cas ces yeej yog puv nkaus tej hoob thiaum xauj ces yeej yog poj nrauj li poj nrauj tuaj nyob xwb, tab sis mas lwm leej lwm tus ces lawv tsis nrov vim hais tias lawv tsis muab tso tawm rau saum huab saum cua no ces tsis muaj leej twg los mus hais lawv. Ho nej tos nej ho nrov sawv daws ho muab nej hais los yeej vim yog nej lub neej nyob rau saum huab saum cua no ces nej ua dab tsi los lawv pom, nej tso dab tsi tuaj mus los lawv pom. Ib qho ob qho xwb los tuaj quaj hnub hnav rau saum huab saum cua no ces neeg ntiaj teb no lawv pom ces lawv thiaj li muab coj mus hais thiab na. Mas yog yus tsis xav nrov es yus tsis xav raug leej twg cem thiab yus tsis xav raug leej twg hais ces yus nyob twj ywm xwb zoo li tej poj nrauj tuaj pais es lawv nrauj txiv tas los lawv rau siab ntso mus yuav txiv tshiab es lawv mus ua lawv lub neej ntsiag to lawm xwb, lawv lub neej tsis nrov rau huab rau cua na yom. Mas coob leej ntau tus lawv tuaj tham los lawv kuj yog tuaj tham rau txoj kev zoo xwb es nej cov uas ho raug sawv daws hais no los yuav tau siab loj thiab es yuav tau uas cov tsis Thwj xwm yus tej YouTube rau ntawd es khwv nyiaj rau yus siv thiab. Es tsis txhob tias ib pliag ntshis xwb muab yus tej YouTube muag ua dog dig tag txog thaum kawg Hmoob Meskas ho dag nej xwb, Hmoob Meskas tsis xa nyiaj los rau nej lawm ces thaum no ces nej ua neeg poob tsag thiab ua neeg poob peev, ua neeg poob cev qhev ces thaum no haj yam yuav ua rau yus tus txiv lawv haj yam tsis khuv xim txog yus dab tsi li. Niaj hnub no mas twb yog tias muaj cov kwv tij Hmoob sawv daws tuaj pab nej na, yog nej tsis nkag siab ces nej xav tias sawv daws tuaj cem cem nej thiab, tiam sis mas nej yuav tsum xav tias cov tuaj cem nej ntawd lawv twb tuaj pom nej tham tas lawv mam muab coj mus tham toj xwb na yom. Qhov ntawd nws tsuas yog hais tias lawv twb yog ib tug member uas tuaj saib nej ua ntej tag nej daim clip video los lawv twb paub tias nej tham dab tsi tag rau dab tsi lawv mam muab nej coj mus tham toj xwb. Qhov no kuv xav tias tiag tiag nej yuav tsum tau ua tsaug rau lawv, lawv yog ib tug member tuaj saib saib nej daim video tag lawv thiaj li paub neb nais hauv lawv thiaj li muab coj mus tham txuas ntxiv. Yus tus uas tswv los yuav tsum tau zoo siab rau qhov no thiab na yom. Zoo siab tag nrho rau cov ho tuaj saib yus rau qhov zoo thiab ho tuaj saib yus es tag muab yus cem cem los lawv yeej pom tau hais tias lawv yeej tuaj saib yus daim video ntawd tag mas lawv thiaj paub muab yus coj mus tham thiab no mas ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav tsum tau paub txog li no thiab ho maum Xis thiab maum Ci lawv los yuav tsum tau paub txog li no thiab. Es ua ib lub neej nyob yus muaj yus tus txiv nyob rau ntawd ces zoo li yus thiaj li tsim txiaj na. Ho zoo li niaj hnub no es nej twb pom Mim Kwm ua ua ntej rau nej na yom, nej tseem ho mus xyaum Mim Kwm tus neev taw thiab ces kuv xav tias nej tab tom mus poob rau lub qhov uas txom nyem li hais ntawd. Es yus muaj tus txiv nyob rau ntawd ces txawm lub neej txom txom nyem npaum li cas los yeej muaj vaj muaj tse nyob, muaj me tub me nyuam dhia rwb rhees nyob rau ntawd ces yeej zoo na. Tiam sis yog thaum uas yus lub neej tawg tag zoo li no, yus yuav niaj hnub mus cuag yus tus qub txiv los nws kuj tsis zoo thiab, yus mus tom ntej los nws kuj tsis zoo thiab, rau qhov tias thaum yus tseem muaj yus tus qub txiv ces cov neeg nyob rau sab nraud uas lawv yuav tuaj dag tuaj ntsij ncaug ntxi muag rau yus los lawv ua tau na. Tiam sis mas thaum koj ho nrauj kiag koj tus txiv no lawm ces yus tsuas yog ib qho chaw ua si zoo li lub game rau lawv play xwb na yom. Thaum uas lawv xav tuaj tham yus ntxias yus ua si no ces lawv kuj lias tuaj tus nyuag puav thiab. Tiam sis mas yog koj yuav kom lawv yuav yus no ces kuj tsis muaj leej twg yuav kam has paj los sis yuav kam teb ib lo lus tias kuv yuav koj wb sib coj mus rau yus na. Nej twb pom cov poj nrauj poj tso ua ntu zus nyob rau niaj hnub tam sim no es coob li coob nyob rau hauv teb chaws Nplog no twb tsis muaj txiv mus yuav na yom. Twb tsis hais tej poj nrauj na yom, tej hluas nkauj kiag xwb twb tseem tsis tau muaj txiv mus yuav, niaj hnub no los twb tseem niaj hnub caum los pav Suav mus caum tej neeg uas txawv teb chaws lawm xwb na. Es nej cov niam tsev es yus twb muaj yus tus txiv zoo zoo, twb muaj tus txiv hlub hlub yus ces kav tsij nyob, qhov ntawd yog qhov zoo tshaj plaws na. Es yus txhob xav tias yus muab yus tus txiv nrauj pov rhees tseg ces yus mus ces yus cia li ciaj kiag ib tug poj huab tais, nws yeej tsis muaj li ntawd ib zaug li. Hauv ntiaj teb no yog koj tsis tsim txoj kev zoo ces yeej tsis muaj txoj kev zoo na. Ho txoj kev zoo uas cov neeg nyob sab nraud es lawv los pab koj no ces tsawg tsawg xyoo ib yam li ua kaj dim phaj tim mi khaab yaus xwb, nws yeej tsis muaj tas li rau koj. Es thaum koj pom luag tej los mus pab koj no los kuv xav tias txhob rawm maj zoo siab hais tias qhov ntawd es yuav kav yus mus tag ib txhis. Qhov sawv daws los pab pab yus ntawd mas sawv daws pom yus lub neej zoo zoo es lawv lam ua txoj los mus pab, ho ib txhia mas lawv muaj lub hom phiaj tsis zoo, lawv xav muab nyiaj txiag los mus ntxias kom yus lub neej tawg yus lub neej puas xwb los kuj muaj thiab. Mas nyob rau ntawm maum Xis lub neej thiab Neeb Luaj Nuj nkawd lub neej tos ho puas los thaum peb sawv daws pom thaum tab tej hom this ces nkawd lub neej yeej pom sawv daws cov nyob rau sab teb chaws Amelikas lawv los pab nkawd ua ntu zus, lwm leej lwm tus lawv kuj tsis pab thiab tiam sis mas pom maum Xis thiab Neeb nkawd lub neej ces uas maum Xis kuj yog ib tug neeg uas tsab yag ntshis tu cev zoo nkauj rhib ces kuj pom tias cov Hmoob Amelikas lawv kuj yog los pab pab nyiaj rau maum Xis thiab maum Ntxhiav nkawd na yom. Lawv lam muab maum Ntxhiav lub npe coj los tua hais tias yog uas yuav xa rau maum Ntxhiav xwb, tab sis qhov tseeb tiag mas lawv xa rau maum Xis na. Lawv yeej xa rau maum Xis, lawv lam muab lawv lub npe dag hais tias nws yog Hmoob Xyooj li ub li no kom Neeb txhob paub, Neeb xav qhov ntshe yog maum Xis ib tug nus xwb, tab sis mas qhov tseeb tiag lawv lub hom phiaj tsis yog tias yuav xa rau maum Ntxhiav na. Lawv loo peev los lawm, lawv nqis peev los mus lawm ces lawv yeej xav rhuav kom yus lub neej puas thiab. Es peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus yuav tsum tau muaj sab tib txog tej yam no thiab. Es tej kev pab los ntawm tej phooj tej ywg los yog yam uas zoo rau yus mus txais los mam li ho txais, ho yam ho tsis zoo rau yus mus txais los txhob mus txais thiab. Es yuav tsum tau khwv ntawm yus ob sab tes thiaj li yog yus li. Es koj mus ua ib tug neeg zoo li niaj hnub mus thov luag tej noj luag tej haus li ntawd ces lawv saib tsis taus yus thiab. Yus muaj poj niam zoo nkauj los txog thaum kawg lawv yuav tuaj mus txeeb yus tej poj niam me nyuam los kuj muaj thiab mas. Peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus yuav tsum tau muaj sab tib txog tej yam zoo li no thiab. Mas nyob rau ntawm Neeb ces Neeb tsis muaj sab tib ces Neeb tso Neeb tus niam tsev tawm rau saum huab saum cua no tas li ces Neeb lub neej thiaj li puas li no na. Zoo li lwm tus txiv tsev es lawv tsis ua li no es lawv ho ua txias txias es lawv maj mam soj maj mam saib txhob muab nrauj es txog thaum kawg es nws tus hluas nraug los lawv mam li ua nplawg hlua khi nkaus, xuas riam kiv kom plaub hau tu pawg lug ib yam li thaum ub lawv ua rau lawv na yom. Li ntawd mas nej ho hais tias ua li ntawd ces ho yog ua yam uas yus tsis nyiam thiab, tiam sis peb cov Hmoob yeej tsis nyiam qhov zoo li hais ntawd. Kuj muaj xuam coob kuj yog nyiam qhov zoo tab sis kuj yog tseem tshuav feem tus uas lawv tseem nyiam txoj kev uas lim hiam uas nyiam mus teev luag tej poj niam mus xa nyiaj mus ntxias kom luag tej lub neej puas vim yus thiab los kuj muaj thiab. No kuv thiaj li muab tham rau saum huab saum cua no rau sawv daws ua xab tib hais tias ua neeg nyob yus yuav tsum tau rau siab khwv txhua yam thiaj li yog yus li. Es yus tsis txhob hais tias mus a xais liab yees rau Hmoob Amelikas lossis mus tos lawv xwb. Yog nej ua li no ces lawv ntsia yus tsis tseem ceeb na. Tseem muaj ib tug poj niam los yog tias muaj kiag ib tug txiv nyob rau ntawd los luag tej yeej saib yus tsis tseem ceeb. Yog thaum koj yog ib tug neeg uas mus ua li no es luag tej xa nyiaj los ib lwm ob lwm peb lwm rau koj lawm ces luag poob nyiaj poob txiaj ntau lawm ces luag yeej xav thuav yus lub neej thiab los kuj muaj thiab. No kuv thiaj li muab tham rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus tsis hais maum xis maum ci thiab mim kwm lawv cov no los nej twb pom ntsoov tias lawv cov neej puas ua ntu zus vim yog lawv mus pua phaj nrog Hmoob Amelikas xwb na, nrog Hmoob Amelikas rhuav xwb nkaus li. Ces lawv tej neej thiaj li puas tag, es zaum no lawv thiaj li nyob tsis muaj chaw zoo li nej hnub no nej pom na yom. Mas zoo li maum ci los nej hnub no maum ci kuj tseem nyob ib leeg qha qhuav rau ntawd, ho Meej los Meej kuj tsis yuav maum ci thiab, Meej kuj yog lam tuaj dag nyob ua si ib hnub dhau ib hnub, yog kom coj mus no ces nws kuj tsis kam coj thiab. Ho nyob rau ntawm maum xis los ib yam nkaus thiab. Hmoob Amelikas kuj hais tias los qhaib lawm lauj, tab sis mas tej zaum lawv lam muab maum xis sev rau ntawd xwb, xyov lawv puas tos los tsis tos thiab. Ho ntawm mim kwm los nej twb pom ua ntu zus hais tias yav tag dhau los mim kwm tau mus deev nom leej li uas yog Hmoob Amelikas ntawd thiab, los yeej vim yog uas nom leej lam siv mim kwm ua si xwb. Zoo li zaum no nom leej khiav lawm tiaj ntees leej twg los yuav mim kwm no yom. Qhov no nej twb pom ua ntu zus na, ho mim kwm tus hluas nraug Hmoob Amelikas, nraug Hmoob California ntawd los ib yam nkaus thiab. Yog yav los mus tham dag ua si los mus siv nej lub cev ces lawv kuj yog tham thiab, tab sis mas kom lawv yuav nej ces lawv yog neeg muaj poj niam me nyuam nyob khov kho. Peb txiv neej no mas nej ntsia zoo li peb txiv neej no ruam ruam thiab, tiam sis mas peb txiv neej no peb ntse txog rau qhov peb tsis kam muab yias thaj tsheb coj mus pauv lauj kaub poj ntsuam na. Peb txiv neej no nej ntsia peb txiv neej no zoo li phem phem thiab lim hiam thiab, tiam sis mas peb txiv neej no peb txawj sib hlub, peb txawj sib zam txim. Es yog tus txiv neej thiab tus txiv neej no ces koj pom tias tus tod coj mus puag lawm ces yus yeej tsis tshua uas lam yuav tau mus tham luag tej uas hluas nkauj uas yus twb pom tias lawv coj coj mus puag puag lawm na. Peb txiv neej no peb txawj tu siab thiab peb txawj sib hlub. Yog thaum ib tug uas nws twb mus tham ib tug hluas nkauj lawm es nws twb tsis yuav lawm ces yus mus tham los yus yeej tsuas lam tham ua si xwb, koj yeej, yog kom koj mus yuav koj yeej tsis yuav thiab, rau qhov tias nws yog ib qho tias peb tsoom txiv neej no peb muaj ib lub siab lub ntsws xav li ntawd, rau qhov tias yog yus tus phooj ywg tham lawm ces yus yeej tsis mus tham lawm thiab. Tsuas yog tias qee tus uas tsawg tsawg ntawm 1 2 percent ntawm uas cov neeg tsis lees cai lawv thiaj li pom tias tus poj niam no twb yog lawv tus niam tsev los yus tseem mus tham thiab mus ntxias no mas cov no yog cov neeg tsis paub cai thiab cov tsis lees cai xwb na. Puas coob ntawm peb cov txiv neej peb kuj ua tau ib lub siab, peb mus yuav tau tus mos tshaj thiab zoo tshaj tus qub mas peb thiaj yuav, ho yog tias mus yuav tau tus laus tshaj qub ces feem ntau peb yeej tsis yuav thiab. Thiab hais txog txoj kev uas yus mus khaws luag tej qub poj niam ces feem ntau peb txiv neej peb kuj tsis ua li ntawd na. Ho ntawm poj niam ces peb txiv neej nrauj tag nrho tus no xwb los peb mus yuav tau tus tshiab tod nws yeej tseem mos tshaj tus qub vim tias poj niam lawv ua tsis tau ib siab, lawv koom tsis tau ib lub siab. Tus no nrauj kiag xwb tus tod twb npaj los yuav lawm, ho peb txiv neej no mas peb ua tau ib lub siab vim tias peb tsis mus khaws luag tej qub poj niam mus yuav tej qub poj nrauj tej no na. Es pom hais tias lawv tus txiv twb muab lawv nrauj lawm es yus tseem rov qab mus yuav lawv no mas cov no mas yog cov uas tsawg tsawg percent ntawm cov txiv neej uas lawv tsis lees cai thiab lawv uas tsis xaiv tav xwb es lawv thiaj li mus noj tau tej khoom qub uas lawv tej twb muab noj tag es yus rov qab mus khaws luag qub no mas nws kuj yog uas tsawg kawg kiag nkaus li. Mas kuv thiaj li muab tham rau peb ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus kom nej ho nkag siab txog tej yam zoo li no thiab. Es yog li muaj sij hawm peb mam rov sib ntsib dua mog ib tsoom phooj ywg.